Hai hai jotono no lamsogo ani Rojong Digital channel o. Kwbangma sal romwi ang vlog khaijakya, aboni bagwi nakar sana puila ono. Tei nai tongnai takhuk tei bukhuk songno no lamsogo norokno haini hai ani channel o. Tei jodi se ani channel o norok kwtal hwnkha khe please takhukni subscribe khaidi, channel o subscribe khaidi tei share khaidi tei like khainai ano support khaidi. Wngkha hwnkhe tinini vlog wngkha kwdwkma sal romwi taklai bisini waisa pheno watwi phaiyakho. Oboni bagwi tini o sal kwchang jorao nokha somwi nai watwi wana nai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi kha srangwi ang sat saka kasai phaimani. Hwnkhe o sat saka kasai phainai nokno o watwi phaina nai kha tongthokmani bai ang video tisanani ma phaikha. Hwnkhe nai tongdi, norok nukma khana ani uklogo nokha somjak, ayang o taklai bisini waising puila tinini watwi phaina hinwi kha khaio. Watwi to wayakho, wawana hinwi kha khaio. Ayang para amchoi digi rogo to watwi wakha thanai week rogo to yango khe aphuru kwlailiya. Ang hwnkhe tini wawana hinwi ang puitu khaio. Naisingwi tongo, bono watwi phaina naikhe ani kha srangjak. Norokbo belai watwi wana naikhe hwnkhe belai tongthokna. Ang hwnkhe watwi hwnkhe belai chajago. Hwnkhe ang khe nobar rok ang khe aswk comfortable wngjakya watwi. Aboni bagwi watwi wana naikhe ani kha srangwi nai. Ang sat saka phaimani nokno kisa phunukgana, sat saka o yang sat saka tongmani, sat saka o ni views nok nukma khana yango. O yango hwnkhe nokha somjak nok nuk tongna. Tabuk to dibor siko, hapheno nokha kosom, watwi to ta phaiyakho. Phaiyan hinwi kha khaio tini le watwi wawan hinwi, thanai sapta rogo waya ba. Oro wano waya, o thanai phuru ni haida nokha somwi nai simi thang painani, omo saimaya. Hapheno wawan hinwi kha khaio tini tei kisa nomna juda, tei kisa alada khai nukha. Hwnkhe norok, ang kok satani bo kisa sound no kisa disturb wngmano, omoni bagwi nakar sano, tamo hwnmale boyar kwchang kwchang sip tongmani bagwi o boyar ni sound kisa mic o disturb khaimano, clearance wngmaya, wngmano, pura clear wngya wngmano. Hwnkhe phaidi, hwnkhe nokno kisa yang side o ang tongmani yang digi rogo views rok phunukgana. Yang nugwi mano o building hwnkhe omo hwnkhe FCI godown. FCI godown. Yang hwnkhe chini borok rokni no nok rok kwbangma kasai tongo. Nok kwtal kwtal construction choli tongo tei kwbangma. Ayang go nahar naigili norok chumui kosom nokha somjak. Tei boyar sipsajak, kwchang kwchang boyar sip tongo. Ayang side rogo wai tongkhana para amchaio. Nokha som tongkha. Yang side o bo phunuknai nokno. Yang no hwnkhe yang simi nuhur mano. Norok bo nuhu. O yang o tower current pillar ni suja high voltage power ni suja hai digi wngkha hwnkhe rubber boat bai tei ILS. Camera o bo aswk visible da wngya saimaya. Naising tongmani, haino hai taklai bisini watwi no. Tini bo thanai salni hai wngmani hai kha khaio. Tabuk kwchang kwchang nokha chwngrwk chwngrwk chwng tongphi sio. Tini watwi wamani hwnwi kha khai tongmani. Omo siya, sarik rok oro phaino, saksa jora tele phaiglak hai hwnwi kha khaio. Nai tongnai rokno belai kheno hambai. Tei ani channel rogo subscribe khaiya hwnkhe please subscribe khaina ta pokdi, tei subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. And comment khainai kok swngnai rokno ta pokdi, hwnkhe suggestion tongkha khe suggestion rimano, belai kheno hambai. Tei norok ani channel o kwtal tongmani bagwi haino hai hambai jotono khulumkha.